you very much for joining us right there to our very, very first episode of Back to Christ Movement, Reasoning from Scriptures. It's a podcast that we are trying to implement now. Join today. Our very first guest is Sis Faith Baloyi. We're gonna be vulavurisana ngopfu hi mhaka ngopfu ya vukhume kerekeni, nkoka wa vukhume, naswona ku ri vukhume byi humesiwa under wash ground. Sis Faith, amukela ka nongonoko wa hina. Sis Faith, a wu vhe nghena mhakeni, ni lava ku tiva ka mhaka ngopfu ya vukhume, ku ri xana vukhume i yini? Ku ri na lava va nga kaya va nga yi twisisi mhaka leyi, va kuma dyondzo yo karhi ku ri vukhume i yini. Vukhume i minyikelo leyi munhu a yi humesaka hi ku ya hi Bibele. Yi ri xin'wana na xin'wana lexi i xi kumaka u humesa xa vukhume xa kona. So nkarhi wun'wanyani, minkarhi yo tala hi ri vukhume hi langutisa ka mali, kambe hambi hi nga langutangi mali ngopfu, swi nga endleka munhu a ku yena a nga tirhi, a nga koti ku humesa vukhume. So munhu wa swi kota ku a kerekeni a ya tlilina, i ku nyikela. A ni ri vukhume i ku nyikela hi marito man'wanyana. Se ma swi kota ku loko mi nga tirhi mi ya nyikela hi ku tlilina a kerekeni, mi nyikela hi nkarhi wa n'wina. Okay. So kahle kahle vukhume i ndlela yo nyikela kerekeni. So ni ta va ni ri mi ni lunghisi, ni ta va ni ri right loko ni ku yi vulavula hi 10% ya swilo leswi mi nga na swona. Loko hi vulavula hi tithe, ya specify, ya kongomisa ku ri 10% ya leswi mi nga na swona na. Ehe, Bibele yi vula swona, i 10% ya leswi mi nga na swona. Ene 10% leyi ku nghenelela ka ku vukhume i yini, a yi humeseriwa ku ta va na swakudya endlwini ya Xikwembu. Loko yi sungula ku endliwa a ku ni mhaka yo yindlu ya Xikwembu, ku kahle kahle endlwini ya Xikwembu ku fanele ku ri na swakudya. Okay. Endlwini ya Xikwembu ku fanele ku ri na swakudya. A hi swi tekeni kwala hi nga kona hi le kerekeni. Loko vanhu va tini lahawani, a hi nge va nyiki rito ra Xikwembu ntsena va tlhela va famba. Hi fanele hi va nyika swakudya swa ku va tlhela na le makhwirini va xurhini, va nga xurhi a ximoyeni ntsena, va kuma na swakudya swa nyama. Okay. So a ni ta tlhela ni kondza ni kuma vutivi ku ri xana vukhume lebyiwani a byi humesiwa hi vo mani? A ku ri na vanhu vo karhi lava va byi humesa, or munhu un'wana na un'wana la a swi kota a faneleke a humesa vukhume lebyiwani? A ku sunguleni ka swona, loyi a nga humesa vukhume i Abraham. Yeah, okay. Ni kombela ku ka ni nga ngheneleli ngopfu ka swona. Mara munhu loyi a hi nga na xikombiso xa kahle xa ku humesa vukhume hi yena Abraham. Se hina ka Abraham, a ni ri va Abraham vanhu lava nga hanya khale. Se loko hi ta aka hina ka vutomi bya masiku lamawani, swi vula ku mina hi ku ya hi mina ni ri vukhume, loko ni kha ni tirha ni fanele ni humesa a 10% ya muholo wa mina. Okay, ku ri ku ta kota ku va na swakudya kerekeni. So ni ta va ni ri right ku vukhume lebyiwani a hi vukhume bya mfundhisi, i ku va na swakudya ndlwini ya hosi. Ehe, hi leswi vukhume hi ku tiva ka mina byi nga endleriwa swona. A hi nyiki mfundhisi va xava tiwachi to durha, tisuti to durha na timovha. Ngopfungopfu ku a kerekeni ku va na swakudya. Loko ku ri na swisiwana hi kota ku phamela swisiwana a kerekeni. Oh, okay. I know, see, because se ni va na clear understanding ku ri vukhume lebyiwani a byi endla ku ri vanhu va kota ku dya ekerekeni. So loko ku ve hi mina namuntlha Sis Faith, ni n'wamabindzu, mi kuma ku namuntlha swa endla mi kuma ku ri no ni tirhi 500 loko bindzu ro famba, ni tirhi 500. Swi nga pfumeleriwa loko no ni ri na mali, mbilu ya mina ni twa ku ni lava ku humesa ku hundzisa vukhume, ivi mara vukhume byona specific 10% ni nga humesi, mara ni ri karhi kha ni humesa mali yo hundza kwalano. Xana kereke yi nga swi pfumela ku ni endla swilo swo tani? Swa pfumeleriwa? Swa pfumeleriwa. Kahle kahle, minyikelo leyi Bibele yi ri yi rhandza munhu la nyikelaka hi laha a kotaka hi kona. So loko ku ri ku ma kota ku hundzisa ka vukhume, hi swona swa kahle. Swi vula ku swakudya swi ta va swi tele. Mhaka kulu kahle kahle a ku va munhu a nyiki ku ya hi mbilu ya yena. Ehe, munhu i nyika hi ku ya hi mbilu ya yena. Ngopfungopfu hi nyikela ku va na swakudya. Oh, because mina loko ni kula, vayingiseri, ni kule ni kuma ku ri loko hi ya tikerekeni va ri humesa xa vukhume, loko u lunghisa u nyika 20 rand yo dya xikolweni hi vhiki, teka 2 rand u ta humesa, u ta nyika Xikwembu. Loko u nga humesi u rhoba Xikwembu. Ni tikuma ku se ni fila bad. So a na tiva ku ri hawa no vukhume i yini, mara no pfumela ku Sis Faith va hi hlamuseli kahle. Well, vayingiseri va hina hi khensini ku va mi ve na hina xikarhana lexi xitsongo hi nga va na xona. No pfumela ku ri na vhiki ri taka hi Friday mi ta va na hina kambe. Kusuka ka hina na the whole team of Back to Christ Movement, a ku vi madyambu lamanene. Hi khensini. Hi khensile inkomu.